Pamiarsa, pinaka pangupaya nglestariang tetamian leluhur Bali, sapisanan ngajegang budaya anutin Désa Kalapatra, krama istri ring Désa Adat Kota Tabanan ngamargiang pét gebogan. Mapét gebogan puniki kamargiang madasar antuk gegiras tur pikayunan sané lascarya sajeroning nyanggra pujawali Kahyangan Jagat Luhur Puseh miwah Balé Agung. Ring tengahing alikan jaman, pangupaya-pangupaya sajeroning ngajegang adat miwah budaya Bali ring soang-soang désa patut kalimbakang, silih tunggilnyané dresta mapét gebogan, sané kamargiang olih krama istri utawi PKK, malarapan gegiras tur manah lascarya. Mapét gebogan puniki wantah édan nyanggra pujawali ring Pura Kahyangan Jagat Luhur Puseh Dalem lan Balé Agung ring Désa Adat Kota Tabanan. I Madé Sastrawan, kelian adat Banjar Grogak Tengah maosang, pét gebogan puniki taler madué tetujon antuk sayan ngrumaketang pasikian pasemetonan pantaraning PKK saha krama banjar ring désa irika. Pét gebogan kamargiang salami tigang rahina antuk nedunang 24 banjar saha kamargiang antuk magiliran. Ya, terima kasih untuk waktunya. Kami melaporkan dari Banjar Adat Grogak Tengah, Désa Adat Kota Tabanan. Sekarang ini kami lagi melakukan yadnya dari kegiatan yang ada di Pura Puseh Dalem Balé Agung dan Pura Dalem di Désa Adat Kota Tabanan, dan juga rangkaian acara yang sekarang terlihat di kamera niki, rangkaian mepet. Mepet dalam arti setiap banjar melakukan ritual berupa membawa gebogan seperti ini. Setiap banjar melakukan parade, artinya berjalan ke Pura Puseh, ngelantur ke Pura Dalem, melakukan persembahyangan di saat ada karya di Puseh Dalem puniki, di Désa Adat Kota Tabanan. Dan kami merasa bersyukur, artinya sudah diberikan kesehatan semuanya dan semuanya melimpahkan ke acara-acara ini dengan mengucap rasa syukur dengan membawa gebogan-gebogan seperti ini. Ya, demikian laporan dari saya sebagai kelian adat di Banjar Grogak Tengah Tabanan. Terima kasih. Om Santi Santi Santi. Rauh mangkin, nyuun gebogan ring tradisi mepet sampun sayan kalimbakang ring tengahing kramané, malarapan dresta inucap kanggén titi pangancan, nampénin pakebeh budaya, nangiang rasa tresna adat budaya Bali, mangda pungkuran para panglanturé sida ngembel tur ngremba dresta puniki kantos ka pungkur wekas. Juliana, Bali TV.